Egennosi egennokki baali afosi afiyokki baali baxxinohu Yesuusa ne jaali gongola afisi qaali. Egennosi egennokki baali afosi afiyokki baali baxxinohu Yesuusa ne jaali gongola afisi qaali. Mootichu baxantino roduuwi amuwu annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni Maganu qaale konni dani xiinxallinanna mootichuno kaa'lannanke keeshshinoommo. Techono konni sasi agani giddo tonaa layinki roso ha'ne aninna Paaster Beyyene Baraasiyu shinqoommo. Paaster Beyyene Baraasiyu Kanadaho Edmenteni kataminni, ani Atikilti Isaayyaasino Wodiidi Kooriyinni Suwoni yinanni kataminni Maganu qixxeessino kaayyonni xiinxallo assineemmoha ikkanno. Ki'neno heedhiniwa heedhine ninke ledo heedhinoyi daafo Maganu bayiru gordoho hee're Qullaawu Ayyaaninni massagayinna kaa'layi noonke daafo su'misi maassaminoha ikko. Baxantinoyi roduuwa, techo xiinxallo tonaa layinkita assi'rankera albaanni Maganu addi asse kaa'lannonke gede baalunku wodaninke Maganu albaanni shinqammora hasiisanno. Paaster Beyyeneno huuccatto assawonke xiinxallonke hanafankera albaanni hattee huuccatto giddono gobbanke daganke Maganu albaanni haare shiqankeha ikkawo. Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke birxichi yaannohu A Message Worth Sharing, beeqqinara hasiissino ikkitino sokka yaanno birxichooti. Tenne xiinxallora qummeessa haa'noyihu Ajuujate maxaafa fooliishsho 14 kiiro leenna lamalatenniiti. Wo'ma woyite assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni nabbambe ka'ne xiinxallonke hanafate widira hinge ha'neemmoha ikkawo. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. Today, our lesson is lesson 12 from this quarter. It is about to end. In another 1 week, it will be finished. The quarter, which has quarterly title of Making Friends for God, the Joy of Sharing in His Mission. Today, lesson 12 is entitled A Message Worth Sharing, and the memory text is taken from Revelation chapter 14, 6 and 7. The whole study continues in Sidama language, but I read the memory text and the title in English and Amharic as well. Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, tribe, tongue, and people, saying with a loud voice, Fear God and give glory to him, for the hour of his judgment has come, and worship him who made heaven and earth, the sea and springs of water. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? አምላካችን እግዚአብሔር ለዘለዓለም የተመሰገነ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት የዛሬውን ትምህርት ይዘን ቀርበናል። እኔና ፓስተር በየነ በራሳ። ፓስተር በየነ በራሳ በካናዳ ኤድመንተን ሆነው እኔም ደግሞ አትክልት ኢሳያስ በደቡብ ኮሪያ ሱወን ከተማ ሆነን ጌታ ባዘጋጀልን በዚህ መንገድ ጥናታችንን እያደረግን ነው። እናንተም ባላችሁበት ከኛ ጋር ስላላችሁ እጅግ በጣም ደስ ይለናል። ክብር ለጌታ ይሁን። የዚህ የ12ኛው ትምህርታችን ርዕስ የሚለው A Message Worth Sharing ወይም ደግሞ ሊያካፍሉት የተገባ ብቁ የሆነ ትልቅ የሆነ መልእክት የሚል ነው። የዛሬው ጥናታችን መግቢያ ጥቅስ የተወሰደው ከራእይ 14 6 እና 7 ነው። የጌታ ቃል እንዲህ ይላል። በምድርም ለሚኖሩ ለሕዝብም፣ ለነገድም፣ ለቋንቋም፣ ለወገንም ሁሉ ይሰብክ ዘንድ የዘላለም ወንጌል ያለው ሌላ መልአክ ከሰማይ መካከል ሲበር አየው። በታላቅ ድምፅም የፍርዱ ሰዓት ደርሷልና እግዚአብሔርን ፍሩ፣ ክብርንም ስጡት፣ ሰማይንና ምድርንም ባህርንም የውሃንም ምንጮች ለሠራው ስገዱለት አለ ይላል። የተወደዳችሁ ወገኖች፣ ሲዳምኛ የምትችሉ ከእኛ ጋር ጥናታችንን እንድትቀጥሉ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ነገር ግን ይሄ ጥናት በእንግሊዝኛ Hope Channel ላይ፣ 3ABN፣ Amazing Facts እንዲሁም ሌሎችም ላይ፣ በአማርኛ ደግሞ Hope Channel ኢትዮጵያ፣ የትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎት እንዲሁም ሌላ በርካታ ጣቢያዎች ላይ ይገኛል። ብዙዎቹን መግቢያና መውጫ ጥናታችን ላይ በዚህ ጥናት ጠቁመናል። እግዚአብሔር አብዝቶ ይባርካችሁ። Share፣ like ማድረግንም አትርሱ። Baxantino roduuwa, xiinxallonke qummeessa la'neemmo yannara iillinoommo. Sidaamu Afiinni Ajuujate Maxaafa fooliishsho 14 2 lamalate aana Maganu qaali togo yawo: Baattote aana heedhawori dagate, sirchoho, afooho, garete baala lallawawo gede hegere wongeela ወይም dancha duduwo afi'reyoha wole sokkaancho gordu mereero buuwanna laummo. Bayira huuroyino, yoote saatesi iilliteyona Magano waajje, ayirrinyeno uuyyesi. Gordonna baatto, baaranna wayi bu'a loosinohura kumbulle yiiya. Baxantino roduuwa, tenne aana addi addi xa'mo kayisanna paasterino dawarannanke xiinxallonke sunfeemmoha ikkaho. Tenne 12 xiinxallonke aana 10 xa'mooti heedhaeti. Paaster, umo asse yannakki uyite tenne xiinxallora qixxaabbe dawotto daafo Mootichu maassirohe, Mootichuno maassaminoha ikko. Umi xa'mo'ya ikkitaahu Peter's present truth message ወይም Pheexiroosi yannara yannate halaali maati? Yannate halaali sokka maati taata kayisattonke. Suffeno ajuujate gumulote yanna illachishshawo hedo ወይም Revelation's end time focus yitawo aana hedo worattonke. Suffeno Revelation's end time message, Ajuujate maxaafi gumulote yanna sokka maatiro kayisattonke. Suffeno understanding God's message more fully, Maganu sokka wonshe roorse wodancha yinanni woyte mayyaatero kayissenke. Gumuloteno God's final appeal, Maganuyiha gumulote woshshatto yitawote aana hedo worattonke. Paaster, huuccatto assitenke ka'e xa kayisummo hedubba aana Maganu rosiisiyohere beehattonkeha ikkawo. Maganu maassirohe, macciishshanonkenna daa''ataanonkeno Maganu batise maassiro. Magano, galatu, ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko. Xaano tenne kaayyoottonke daafira, techono ninke konne ati oottonke qaale wolootu ledo beeqqinammora kaayyo afi'noommo daafira galattineemmohe. Qaalikki Qullaawu Ayyaani borreessaminoho, qaalikki anni Qullaawa Ayyaanaati. Xaano ninke wolootaho sayinseemmo wote hakku taaga qaalekki uyihu Qullaawu Ayyaani kaa'lanke gede, ninkerano macciishshitaankeri baalaho ati ayyaanikkinni coyi'rattora, wodananke kisattora, kuni qaali daakkira qixxeessaankeha ikkawo gede, uurrisaankeha ikkawo gede huucci'neemmohe. Tenne saate mereeronke leelli, Qullaawu Yesuus Kiristoos su'minni huucci'neemmohe. Ameen. Techo hasaambeemmoti techo sokka waannataahu wolootaho, wolootu ledo beeqqate hasiissanno sokka. Soqqamaanchu sokka afi'rate hasiisanno. Soqqamaanchu sokka hoogiha ikkiro, anga sokka hoogguha ikkiro, Waaga diafidhino sokkaanchooti, soqqamaanchooti. Mayyee kulawa mare? Mitu mitu manchi mitu mitu manni soqqamaanote ninke taari sokka diafidhino. Sokka diafidhino. Hattee sokka sayissaata egennono diafidhino. Hatte sokka afa calla sokka calla ikkitukki sokkatte sayinsaayiti busulle hasiisaa, doogo hasiisaa. Sayinsaata. Na ise maati sokka xa ninke soqqamaanote nummona wolootaho sayinseemmoti waanna sokka tenne yannara ikkitaa sokka maati? Waanna waannu birxichinke sooti. Balanxe la'neemmohu xa kunni dirira hasiissaa sokka maati? Dirra baalate Maganu sokka uyino, dirra baalate sayinsayi sokka mitte dikkitino. Maganu mittoricho assara assikkinni balaxe egensiisaa, kulaa, hedeweelcho kae diassa. Hedeweelcho kulikki diassa. Tenne alame baate wayinni hunara albaanni Nohi kayo. Nohi widoonni sokka sa'ino yaate. Sammi yee tenne alame egensiisikki kae dino wayinni. Nohira sokka uyinosi. Nohi sokka mayyitawote? Maganu tenne alame wayinni baate wayinni hunaona hakko wayinni gatate hasidhino markawe e'e yitawo sokkaati. Hatte yannara hasiissawo sokka iseeti yaate, wole sokka layikkitinna sayikkiti dino. Nohi soodo gute kae Yesuusi tenne alame daanno yee disabbakino. Reetiyori waammate ka'ao yee disabbakino. Ee, reetiyori waammate ka'ao Yesuusi galagale daanno tini baala sokka noona kayi hatte yannara hasiissino sokka mittete. Manna hasiissino sokka. Ba''ate wayi daanni noona maaro e'e markawete giddo e'e baqqa iseeti Nohi sokka. Gibitsete baattora lamalu hudete diri dayote hedeweelcho didayino. Maganu balaxe kulewo hudete diri daanno. Ferioonira haaqe leellisheenna Feriooni haaqete hudete diri daanno gede kuleennasi hatte haaqe Yooseefi tireenna lamalu duuwu diri lamalu hudete diri daannota balaxe duuwu daanno. Hakkoye duuwu diri daannote gide hudete dirira ikkaha duunnay gede gamba assinay gede Yooseefi kuleenna hakko looso Yooseefira uyineenna mannu hudete diro qarramikkinni taaga duuwu yannara qixxeessi'riyonna duu'niyo sagalenni hudete diro saiyota la'neemmo yaate. Hedeweelcho didayino hakku hudete diri. Hatte saatera noo sokka hudete diri daanni noo yitaate yaate. Israeelete ooso Baabilooni qafadante hadhu wote hedeweelcho dikkino hakkuno. Maganu goxxinowi ka'u wote soodo Baabiloonaya dagge qafaddansa gede diassino. Balaxe kulayi keeshshino. Manna agurre yitayi tini masalaano Ermiyaasiu agurre manna Maganunniwa higge Magano calla magansidhe gibbiniha ikkiro kayinni tenne alame Maganu ki'ne Israeelete manna sayise aanno. Baabiloonaayane dagge qafadde ki'ne borojje assitaa'ne, ooso'ne insara soqqantare ikkitawo, galte'ne insara qishshaata ikkitawo, saada'ne insata ikkitawo, baatto'ne aana gamu hadhinayi koye gattino borojje ikkitine heedhinayina agurre yite kultayi keeshshitino. Sammite qafadantata calla ikkitukki kultinonsahu qafadante hadhuwa lamalaawo diro keeshshitaata. Seeda diro keeshshitaata kultinonsa yaate. Maganu hedeweelcho dassaaricho balaxe kula. Cuuaanchu Yohaannisi yinannihu Maximiqu Yohaannisi sokka afi'no. Hatte sa'a yannara ikkita sokka mitte. Yohaannisino wole tioloje tamaarsiise wole sokka sokkasi mittete. Hatti mitte sokka Yohaannisitino maaro e'e yaanni manna Yesuusi Kiristoosi umi daa daafira umi daasi daafira doogo qixxeessayi mannunniha wodana qixxeessayi keeshshewo yaate. Kaayyo afi'riyote baala sokkasi mittete baaru etaate sokkasi mittete. Pheexiroosiuu yannara hawaariyaatete yannarano sokkano mitte sokka. Wolete aleenni kaajjado sokka. Mayyitaate hatti sokka? Mootichu Yesuusi Kiristoosi reyote kaino yitaate. Mootichu Yesuusi Kiristoosi reyote kainota ammantaakkiri noo daafira iso Mooticha Yesuusi Kiristoosa umosinni Mesihicha ikkinota adhitaakkiri noo daafira Mootichu Yesuusi Kiristoosi masqalu aana sutaminota waamaminota waamma qeele kainota iimira ha'rinota galagale daannota tenneeti Pheexiroosiuu sokka yaate. Ajuujate maxaafa la'neemmo wote Ajuujate maxaafi goofimarchu gumulu maxaafi Mootichu Yesuusi Kiristoosi galagale daannotaati kulaahu. Waanna Ajuujate maxaafi sokka manna Yesuusi daara qixxeessate daafiraati yaate. Ajuujate maxaafi giddo kaphu timirte tamaarsiissaari daafira no. Kaphu timirte maati? Halaalu timirte maati? Xawise kula maxaafaati yaate. Maganu tenne alame mootichi iso ikkinota, Kiristoosi baxinonketa, mundeesinni hayishshinonketa, annisira kainaate assinonketa tenne baala anfeemmohu Ajuujate maxaafi aanaati yaate. Isi Ajuujate maxaafi waanna Ajuujate maxaafi rosi maati? Mayi daafiraati coyi'raahu? Taata la'neemmote wongeelu giddo shoolunku wongeeli Maatewoosi, Maarqoosi, Luqaasi, Yohaannisi Yesuusi ilama daafira, reyasi daafira, ka''asi daafira, galagale daasi daafirano coyidhanno yaate. Wongeelu giddo kayinni seekkite coyidhinohu umi daa daafiraati. Yesuusi ilamasi daafiraati. Ajuujate maxaafi baxxino Kiristoosi daa daafira coyi'ranno. Ajuujate maxaafi Kiristoosinna Sheexaanu mereero noo dirra lowo diro keeshshitino gibbo gumulo afidhata. Xa tenne alame aana Mootichu Yesuusi Kiristoosinna Sheexaanu mereero, caabbichunna tunsichu mereero, danchunna bushu mereero sharro no. Sharro no. Ayino mereero uurra dino, hatte sharro giddo woy caabbichu ledooti uurrineemmo woy tunsichu ledo, woy Yesuusi ledooti woy Sheexaanu ledooti, woy danchu ledooti woy bushu ledooti. Mereero dino, uurra dino. Hatti sharro Mootichu Yesuusi Kiristoosi galagale daannote gooffaate yaate. Gumulo afidhanno. Kunnira Yohaannisi ajuuja coyidhahu seekkite coyidhahu Yesuusi Kiristoosi daa daafiraati. Mite mite xiqissa la''ate hasi'reemmo ki'ne ledo ajuujate maxaafa fooliishsho mitte kiiro lamalate gomichu ledo daanno ille baala la'aosi qassiyosirino la'aosiya midaadosi urdete qassuri hakkuno Yesuusi mooticha ikke nugussate nugusa ikke daanna illensanni la'aota kulawo. Ajuujate maxaafa mittenna lamalate. Yesuusi daannota sokkaati Ajuujate maxaafi giddo la'neemmo. Ajuujate maxaafa waajjitinoonte mito mito waa moichu daafira coyi'raa daafira gaxigallate daafira coyi'raa daafira Ajuujate maxaafi gaxigallate daafira calla lawishshu calla coyi'raa maxaafa dikkina xawise Yesuus Kiristoosi daa daafira coyi'raa maxaafaati. Ajuujate maxaafa 16nna 15 la'neemmote lamalki sokkaanchi ufuufi wote iima alamete mangiste alamete gashshooti mootichinkera Kiristoosira ikki. Goofimarchoho tenne alame gashshaanchi Kiristoosa ikkawo yaa. Hakkuyi gedensaanni mayyaanno? Hegerenni hegerera moohawo yaa. 16nna 15 Ajuujate maxaafira yaate. Alamete gashshooti Kiristoosiha ikki. Hegerei hegerera mooha. 14 fooliishsho kiiro 14nna lemote la'neemmote xaano waajjo gomicho laummo yaanno. Waajju gomichi aana manchi beetto la'awa lawahu ofolliho yaanno. Gomichu aana manchi beetto lawahu ofolliho. 14 14te lemu geya nooha la'e. 19 kiiro aana angasi angasinni qara afidhiyo haanto amadiyo ya. Hakku manchu beetto lawaahu gomichu aana ofolliyohu angasira haanto no, qara afidhiyo haanto. Gomichu aana ofolliyohu isi ayeti? Yesuusaati. Anga amadiyo angasira amadiyoti haanto marcho leellishshawo yoo noota goofimarcho. Goofimarcho yoo noota firdi noota leellishshawo yaate. Kunnira tini baala xiqise mitturichi daafira Kiristoosi daa daafira coyidhaate. Ajuujate maxaafa umi fooliishshoyi kayinse lemina lame fooliishsho afi'nona lemina lamenta la'nanni wote duucha dargaati Yesuusi galagale daanno daafira galagale daasi daafira hasaawaho Ajuujate maxaafi. Fooliishsho 9 kiiro 12te gorramino gerechi wolqa, jiro, egenno, jawaante, ayirrinye, galata, atoote adhara hasiisaasi. Gorramino gerechi wolqa, jiro, egenno, jawaante, ayirrinye, galata, atoote adhara hasiisaasi. Kunnira gorramino gerechi nugussate nugusa ikke ayirrinye afi'rahu barru daanno. Hatto taa sokkaati no. Ajuujate maxaafa 15 12 la'e. Nugussate nugusa ikke daanno. Ajuujate maxaafa 14nna 14 la'e. Gerechu nugussate nugusa mootoollu mooticha ikkino daafira isi qeelawo. Isi qeelawo. Ayeoo qeelawo? Maganu manna shorritaare qeelawo. Goofimarchoho Maganu manni shorramaataati Ajuujate maxaafi kulaahuna kaphu halaale shorraata tunsichu caabbicho shorraata Maganu ooso shorrantaata kulaana gedensa kayinni galle onseenna qeelle caabbichunnita ikkitawo. Qeelle halaalunnita ikkitawo. Mootichu Yesuusi qeelawo yaanno. Qeelawo. Nugussate nugusa mootichu mootoollu mooticha ikkino daafira isi qeelawo. Ayeoo Maganu ooso shorritaare qeelawo. Hattona ha'neemmote lemina mittikki fooliishsho iillineemmote kiiro mitte shooluqia baalu sa'awo yaate. Hindiiddo deedha wi'la deedha qarru deera cubbu abbiyo qarrinni fushshe Maganu ayirrinyu mine eessa oosonsa oososi hatti bayira sharro gumulo iillitawo. Tini baatto haaroo'mitawo, gattiyori hegerera heedhanno. Xaandu gudoomu daate daafira coyi'ra Ajuujate maxaafi yummu'nete. Lemina layikki fooliishsho kiiro lamalate la'neemmote kunaati rahe dayemmo. Mitto mittonko waagasi eemmo yaanno. Rahe dayemmo. Ajuujate maxaafa lemina lame tonaa lamete xaano kunaati rahe dayemmo. Mitto mittonko loosisi gede eemmo gede. Ajuujate maxaafa lemina lame tonaa lamalete ayyaanunna idayicho idayicho yaa beetekiristiyaanete amo yitawo amo yitawo Yesuusino rahe dayimono ninkeno amo yine amo amonke rakkene macciishshitaarino amo yito yaa rahe dayimo ayyaanuno idayichono amo yitawo macciishshitaarino amo yito yaa Kunni ajuujate matsaafiti waanna sokka Kiristoosi galagale daannota coyidhannote yaate. Ajuujate maxaafi goofimarchu sokkaati yinanni sokka no ajuujate maxaafi giddo. Goofimarchu sokkaati yinanni sokka. Goofimarchu sokkaati yaa mayyaate? Yesuus Kiristoosi daara albaanni taaga baate wayi daanna Nohi sayisi sokka gedeeti. Markawe e'e yaanni Nohi lallawi sokka gedeeti. Goofimarchu sokka no yaate. Ajuujate maxaafi baalu faayya. Mootichu galagale daannota kulaa. Hexxote wo'mino maxaafa. Tonaa shoolki fooliishsho aana kayinni sasu sokkaanchi sokkaati yineemmo sokka. Hatti sokka Kiristoosi Yesuusi dayikkinni albaanni daatira albaanni mannu baalu macciishshisinni macciishshate hasiissanno sokka amaddinote. Kiristoosi daannote xateyo ninketa hedonke baala yannanke baala gudaarichi baalu gataaho woxuno gataaho poletikuno gataaho tenne alame yaani baalu gataaricho te alame adhine ha'neemmori mittino deera sasu sokkaanchi sokka goofimarchu gumulu sokkaati manchi beetti baalu macciishshate hasiisanno sokkaati tonaa shoolki fooliishsho kiiro leete jammarreeti la'neemmohu tonaa lamu geeshsha nooho goofimarchu gumulu sokkaati. Gumuluta ikkitinota mama mayinni anfeemmo? Hiitto assine anfeemmo? Tonaa shoolki fooliishsho kiiro leete kayinse tonaa lamete geeshsha nooha la'nummo gedensaanni sasunku sokkaanchi lallabbe ka'u gedensaanni wole sokka dino. Marichooti sasu sokkaanchi sasunku sasu sokkaano sokka gooffaatensa lallabbe ka'u gedensaanni marichooti noohu yaate. Tonaa shoolki fooliishsho kiiro tonaa shoolete aana laummo yaa maa lai? Waajjo gomicho laummo. Gomichu aana manchi beetto lawaahu ofollino. Umisi aana worqete ba'latto afi'no. Angasi aana qara afidhino haanto amadino. Tonaa ontikki kiiro wole sokkaanchono laummo. Maganu mini beete meqdesete fule gomichu aana ofollinohura haantokki dirrisi. Gidu gide mindaati yanna iilliteona gide mindaati yanna iilliteo daafira haantokki dirrisi yaanna macciishshummo. Dirrisse midi yaanna macciishshummo. Tenne baatto gidi midate iillino na haantokki dirrisi yee jawaatu qaali coyi'ranna macciishshummo. Tonaa leekki kiiro aana gomichu aana ofollehu haantosi tenne uullara qole tugi. Tini baatto midantu yaa. Huluullo nookkiha konne darga coyi'ranni noohu maati? Alame tini gooffaho barri daafira coyi'ranni. Gomichu aana ofollehu manchu beetto lawaahu Yesuusaati. Angasi amadinoti haanto na gide mida yaa yoote barraati yaate, firdete daafiraati. Dianeeti tirayi noommo tenne Maatewoosi tonaa sasenna sajjiina lee la'nummoha ikkiro መከሩ የዓለም ፍስ መጨረሻ ነው ያለ gide mindayi barri alamete goofimarchooti. Gidu midamaho. Xa tenne saate gumuno boddoonuno mitteenniiti karsame noohu. Midamaa wote gumunna boddoonu badamaa yaate. Gumu minesi eao gotara, boddoonu kayi giira eao. Yoote barraati hakku. Hakku barri daara balaxe Maganu sayisewoti sokka no. Magano waajje. Ayirrinyeno uuyye. Yoote barri iilliyona. Tenneeti umi sokkaanchi sokka. Kunnira sasunku sase sokkaano Ajuujate maxaafi giddo la'neemmoti marichooti angate amadde noohu wongeelaho. Wolere dikkino. Mito mitote Ajuujate maxaafi aana gaxigallate daafira la'inanni daafira waajjitinoonte. Ajuujate maxaafi gaxigallate daafira calla coyi'ra. Wongeelaho. Maati wongeelu sokka? Wongeelu sokka sase richo amaddinote yaate dandiineemmo. Sase richo amaddinote yaate. Umiti waanna wongeelu sokka dancha duduwooti, gudisame wongeelaho yinanni. Umi duduwi mayyaanno? Maganu sainoha cubbokki gatona yiinohe. Mitteteeti. Gatona yiinohe Yesuusa calla ammanitto ikkiro cubbikkira gato afi'ratto. Konne wongeelu yaanno umi sokka. Wongeelu yaanno maati? Gatona yiihehu gedensaanni xa gatona yoommohe saiha cubbokkina xaanni kayisse umokki dandii diagura. Xaano cubbu aana qeelle afi'ratto gede wolqa aannohe. Hakku wongeelu. Wolqa afi'rattota kulaanno. Sai cubbikki gatona yaamaminohe. Xaano cubbu aana wolqa afi'rootto. Hakko dagurahe xaano. Goofimarchoho hegere heeshsho noota kulaahe wongeelu. Wongeelaho angansa no. Kunnira Magano waajje. Magano waajje. Ayirrinyeno uyyesi. Yoote barri iillihona. Mitte sasu sokkaanchi sokka giddo umiti iseeti. Magano waajje. Magano waajje ayirrinyeno uyyesi. Yoote barri iillihona. Magano waajjineemmohu mitto nugusa, mitto gobbate gashshaancho baxi gede coyi'raha, baxi gede ikkaha, wolqa nooe yee baxiro gorraaha, baxiro aguraaha nugusa waajjineemmo gede dikkino. Magano waajje yaannote teanaame gashshitaare waajjineemmo gede dikkino. Magano waajjineemmo. Magano waajjineemmo baxilluyi ka'neeti. Banxeemmosi daafira. Magano waajjanna Magano ajajama mittee hadhaate yaate. Baxilluyi ka'neeti. Busha assineemmo kiiro, hunnummo kiiro kae usuraanke nugusa waajjineemmo gede dikkino. Magano waajjineemmo. Banxeemmosi daafiraati. Banxeemmosi daafiraati. Magano waajje yiihu gedensaanni matsaafu giddo matsaafu Magano waajjate daafira coyi'rana ikkiwote Magano waajje yiihu gedensaanni ajajamate ledo Maganoho ishshi yaate ledo mitteenni amadantinote Magano waajja. Zedaagimi maxaafa fooliishsho 10 kiiro 12 lemuu geeshsha nooha la'neemmote xaano Maganokki waajjatto gede doogosi aana haratto gede Maganokki baxatto gede wo'mu wodanikkinni magansi'rattosi gede yaa. Ayi la'ini Magano waajja Doogosi aana harate, iso baxate, wo'mu wodaninni iso magansi'rate. Magano waajje yaannote Magano baxxe doogosi aana hadhe isira hajajamme yaate. Zedaagimi 34 aana Magano'ne harunsidhinanni gede, iso waajjitinanni gede, hajajosi agadhitinanni gede qaalesi macciishshe. Koyeno waajjanna hajajama, doogosi hara, qaalesi macciishsha mitteenni hadhaate yaate. Magano waajjahu tenne assawo yaate. Magano waajjate daafira lowo dargaati maxaafu giddo anabbambeemmohu. Lawishshu maxaafa Missaale 6 lamalate aana umikki hedonni egennaamo egennaamo ikkitooti. Magano waajji, bushuwiinnino xooqi, fafi yaanno. Umi Pheexiroosi 2:12 aanano roduuwa baxi, Magano waajji yaanno. Makibibi 12 13nna 14 la'neemmo wote Magano waajji, hajajosino agadhi, mancho hasiisaarichi waannurichi konneetina yee kulawo yaate. Magano waajja atoote abbitawo. Magano waajja egennote umooti. Missaale 1 lamalate la'neemmote. Magano waajjitaari Magano waajjitaare sokkaanosi dukkissawo yaate. Sokkaanosi sokkaanotenni sokkaanote ajjawantawo. Sokkaanosi Maganu sokkaano dukkisse amaddanno. Sokkaano agartanonsa Magano waajjitaare. Xaano Mazmurete maxaafa Faarsote maxaafa 1 3 13 la'neemmote Magano waajjitaari hooggaari dino yaa. Magano waajjitaari hooggaari dino sajjina shoolenna honsete aana. Sajjina Mazmure Faarsote maxaafa sajjina shoolenna honsete aana Magano waajjitaari hooggaari dino. 103 13 aana Maganu annu beetto mararawo gede waajjitaasira mararawo yaanno. Konne baala la'neemmote Magano waajje tenneeti. Magano waajje ayirrinyeno uuyyesi yoote yanna iilliteyona yaanno yaate. Ajuujate maxaafi giddo la'neemmote gumulu sokka tenneeti. Hakkichi saeno mayyaanno? Goofimarchu woshshattono mayyitaate? Ajuujate maxaafa 14nna 8 aana wolu sokkaanchino harunse mayyii yaanno? Umi sokkaanchi coyi'rihu gedensaanni layikkihu kae mayyii yaanno? Tenne daga baala soorrote hanqita hanqunnita xajje hayikkissiyoti bayira Baabilooni ubbu, ubbu yiya. 12 fooliishsho kiiro 3 leeto geeshsha la'neemmote tini bayira Baabilooni xonote su'mi borreessamino aanase mayyaanno? Xonote su'mi lamalu umi tonne xonote su'ma lamala umo 10 buuda afi'no moichi aana mitte miyaati ofoltino ya. Hatti miyaati eyyiti Baabilooniiti. Soorraasincho miyaati. Uddidhinore la'neemmote tini mancho duume uddano uddidhino, worqe maccasera wodhitino, worqe calla ikkikkinni wole hasiisaare baala geexaageexe uddidhinote yaate. Ayi aanaati ofoltino? Moichu aana ofoltino, gaxigalchu aana. Hakku gaxigalchi hiittooho? Xonote su'ma lamala umo 10 buuda afi'no galchi aana ofoltino yaanno. Albise aana mayyaanno borreessamino yaanno? Ise albise aana, gimbaarese aana jawa Baabilooni buttaannatenna bunshete baalate ama tenneeti yine borreessinoonni. Hatti sorote timirte tamaarsiissawo beetekiristiyaane. Sorotewiinni fulle xa Baabilooni yaannoha mayyineemmo yaate? Mannu Woga tamaarsiissawo tamaarsiisawo hayimaanote. Maxaafa konne Maganunniha agure agurte mannu woga tamaarsiissawo beetekiristiyaaneeti yaate hatti beetekiristiyaane. Tenneetina eti ani tenne ki'ne tamaare kuleemmo. Hiitteeno ikkito sorote timirte sorote timirte Maganu qaalinni gobbaa ikkitino timirte mannu woga aana uurritino timirte mannu woga Maganu qaalinni aleenni assite la'aa beetekiristiyaaneeti yaate. Kaphu timirteeti. Maxaafu Qiddusetewiinni taje afi'nannikki timirteeti. Tamaarsiissaa beetekiristiyaaneeti. Mootichu Yesuus Kiristoosinni aleenni assite beetekiristiyaane gashshitaare kookkissaa beetekiristiyaaneeti. Mootichu Yesuus Kiristoosi taalo assite gashshitaarira guluphitaa beetekiristiyaaneeti. Maganu ajajo agadhitaakki beetekiristiyaaneeti. Maganu ajajo lekkansa ikkadde urtino beetekiristiyaaneeti yaate. Hakkiichiwiinni xooqqe Baabilooni yaanno iseeta kaphu timirte wore dikki hakkii fulle hakkiinni fulle tonaasettikki fooliishsho kiiro lamete daga'ya Baabilooniwiinni fulleya na ninke soqqammoommohu Yesuus Kiristoosa gotti gotti assinammora. Gordonna gobba buicho wayinnita baala kalaqinohura isira calla sagadde, isira calla guluphe. Hakkii ka'ne sayikki sokkaanchi sokka gaxigalahonna malaatisira sagadate daafira coyidhanno. Na xatteyo gaxigalu ayeti malaatisi maati yaannore baala ani kule dafeemmona sasu sokkaanchi sokkaati yinanniti ajuujate maxaafira 14 fooliishsho kiiro leete kayisse noo sokka goofimarchu sokkaati. Mannu baalu maccasinni macciishshate hasiissanno sokkaati yaate. Na kunnira haa'ne fulleemmoti xa tenne saatera manna haa'ne fulleemmo sokka Kiristoosi Yesuusi daanni no. Daanno. Caabbichunna tunsichu mereero, bushunna danchu mereero, Yesuusinna Sheexaanu mereero noo gibbo gooffaraati, goofimarcho ikkitaraati. Yesuusi nugussate nugusa ikke daaraati. Isira albaanni Magano waajje ayirrinyeno uuyyesi, baatto waa baala kalaqihura isira guluppe isira sagadde. Baabilooniwiinni fulle, gaxigalcho sagaddinoonte, tenneeti goofimarchu sokka yaate. Maganu maassi'ro'ne. Maganu maassaminoha ikko. Paaster addinta mootichu maassi'rohe, macciishshanonkenna daa''ataanonke Maganu tenne xiinxallo giddo lowore rosiisionketa ammaneemmo. Mootichu maassaminoha ikko. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara gumulote 16 xiinxallo kayinseemmoha ikkaho, xiinxallineemmoha ikkaho, a step in faith woyim ammanate qaafo yitawo, ammanate umi haruma woyim mitto haruma yitaata kayinseemmoha ikkaho. Hakka geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Techo xiinxallo gumulate ane ledo Magano galanto. Galatu, ayirrinyu, guweenyu bati'raohe ikkihu baalunku kayi ajaahehu baxillu, maarote, danchummate Magano su'mikki maassamo. Oottonke kaayyora maassami, rosiisoottonke daafo maassami, macciishshaanonkenna daa''ataanonke ninkeno lubbote hee'ne techo ate qaale kayinsammora kaayyo afi'noommo daafo su'mikki maassamo. Rosiisoottonke qaali heeshshonkera irko ikkeenna, doogonkera qaalikki gede caabbicho ikkeenna, ate harunsinay, ate ayirrinsay hee'nammora kaa'linke. Banxeemmohe, daganke, gobbanke ati lai, maassami, Mootichu Yesuusi su'mi. Ameen. Yesuusi maassi'ro'ne, banxeemmo'ne. Daggawo lamalara xaandamo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito, maassamme.